Umurima wubakiye, ico bita serre, ni ubuhinga bushasha bwo kurima hanze y'isi butamenyerewe ngaha mu Burundi. Ubwo buhinga bugwiza umwimbu cane no mu gihe c'ici ugu murima kandi ukimbura. Muri aka kareresi mwateguriwe n'umugambi PAEEJ, mugira mwige intambuko nyamukuru mubwirizwa kumenya mu kurima mu murima wubakiye. Dufatire ku karorero k'itomati. Serre ni inzu twubakira dukoresheje amahema, hama tukarimamo indani mu nzu kugira ngo dukingire ivyo biterwa, kubera hanze ukunda guhura n'ibibazo kubera imvura, urubura, ibikusanga igiterwa kica gihungabana. Ariko kiri muri serre kiba gifise umutekano ntangere, ni nk'akana kakiri mu nda ya nyina. Théoriquement bavuga yuko serre ya hegitari ku mwaka wimbura kuva ku itoni 400 gushika ku itoni 500 mu mwaka. Mu murima usanzwe havamwo bikeya, ni nk'incuro nka 5 canke 6 umwimbu wo hanze. Aha turinjiye muri serre, so aha tuhejeje kwidesinfecta, tuca tuza tukongera tukinjira, ugaca winjira muri serre. Muri serre ikintu duherako, duhera mu kubiba. Iyi meza mubona ngaha ni imeza yo kubibiraho, ni ukugira ngo abantu bakore bahagaze. Hama duca dukoresha iki mu kubiba? Tubira muri tuno tuntu, tuno tuntu nitwo tubibamwo urubuto rumwe rumwe, dushiramwo ivu, hama tugaca duteragira mu kanogo kamwe kamwe. Abaca bibaza ati kubera iki nari mubiba muri tuno tuntu? Tuno tuntu iciza cacu nuko urubuto rukuriye ngaha urukuramwo n'ivu ryabyo, ntirusubira inyuma, uca uteragira rero mu nyuma ukuye muri kano kantu, bakita cassette de semis mu Kirundi, sinzi ukuntu bivuga. Ngaha ntituboneka, umuntu atugura muri Kenya, muri Tanzania canke muri Uganda, ariko igihe tuno tutabonetse turashobora kwiyaranja tugafata amapalete bagiye bashiramwo amagi, tukayatobora kugira ngo amazi azoshobore kumanuka, tugaca duteragiramwo imbuto. Aha rero duhejeje kubiba rero zimaze kwera, naho zigeze guteragira, duca dukora iki? Duca tuzikura ngaha tugaca tuzitera rero muri serre. Murabona hano hasi muriko murabona ko hari ishashi yera iriko. Abantu bose bibaza ati none kubera iki mushiraho ishashi? Iyi shashi burya irera hejuru ariko munsi irirabura. Hano murabona ko munsi yirabura, munsi irirabura. Ati ni kubera iki none hasi yirabura? Ni kugira ngo igaride ico bita humidité munsi. Hejuru nayo impamvu hera no kubera iki? Nuko intuze imirasire y'izuba ivuye hejuru igaca ikubita kuri intuze ishashi yera, ica yongera iyo mishwarara icongera ikaduga. Kugira ngo iduze rero ico idufasha ni iki? Idufasha ico bita photosynthèse mu mababi kugira ngo igiterwa kibeho neza. Izuba riraza, photosynthèse hejuru igakora, imirasire yo hasi nayo ica iduga igaca nayo ifasha amababi yo hasi. Nico rero gituma dushiraho ishashi yera hejuru, munsi yirabura kugira ngo igaride ico bita humidité. Ubu rero hari ubundi buhinga turiko turagira. Murabona itomati tuzitera zihagaze, ubu tugiye zitere ziryamye. Umaze kuzitera ugaca uziryamika. Tuvuge nkaha n'akarorero, urabona ko ruhagaze, utuzotera ruryamye ku buryo hano hazocaza ko imizi, bica bituma rugira iki? Ruzana imizi myinshi. Iyo mizi myinshi nayo ica ituma itomati zigira iki? Zigira umubiri mwiza kandi zirondera amase hirya no hino. Ubu niyo tekinike tugiye dukoresha mu minsi iza, ibyo bita uze gutera itomati ziri couchées. Hanyuma itomati rero tuzidugije ko ziduga ku mugozi, haca haduga imitwe ibiri kuri iyo tomati. Tuduza ku mugozi nk'uko mubona ngaha twazidugije. Hano hariho utuntu dukoresha kugira ngo ziduge, aka bakita clips automate. Uko rugenda ruduga tugenda tugashirako kugira ngo ziduge neza. Hama iyo zimaze kugera hejuru, tutangira rero kuzimanura. Nk'ubu n'akarorero, nk'izi tomate zo ngaha zija muri sens, izahajya zikagera muri indi sens. Ati kubera iki? Nuko tugiye kuziryamika, tubiye nk'uru uko rwamaze kugira, tuca dukura ngaha aha, tukaca tumanura kugira ngo rumanuke, tuca tugira uko, tukaca tujana ku yindi, ku rundi rutsinga ngaha. Hama tujanye ku rundi rutsinga rero, tuca tugira iki? Tuca dutangira kuboha, kugira kuboha za tomati zacu, kuko umutwe uba wari waduze ugaca umanuka. Aha tuca dusubira, tuca tuboha, ubona ko ruca ruhagarara. Nuvuga nuca tugenda tujana hariya, nubwo hariya ku mwisho naho tuca dufata urutomate ku mwisho tukaruzana kuri iyi, nubwo ko zica zigenda ziza uko. Uriko urakora muri serre, urashiramo logique yawe. Ndavuga nk'ubu ibyo twari turabika byo kumanura itomati, nk'ubu turafise espace vide ngaha, bica bitworohera ko dufata izi tomati ziri ngaha tukaca tuzizana ngaha. Ariko nk'uru murabona ko ruri ku mpera, uru niho mpamvu tuca tujana hehe? Ku rundi rutsinga rugera hariya. Ubwo tuzimanura rero ni ukugira ngo bidufashe, bitworohere kugira iki? Kuzikorera, kuzigeze kure ntushikayo. Bica dufasha rero kuzikorera. Utu twose tuca tuva kutu. Kandi uko impamvu tuva ko ni ukubera iki? Bazita ibiguruma n'ibisuma. Burya ntuze ibi bisuma rero nibyo bica bibyibuha gusumba n'umutwe, umutwe wazo. Oh, ntuze énergie yateza kuja mu giterwa ikija muri ibi. Iyo tubukuyemo rero, énergie ikija mu giterwa n'ibintu ze n'ama fruits agaca abyibuha, kubera ko aba yaronse énergie. Uko ugenda ukura ivyo biguruma, niko énergie igiterwa kiguma kironka énergie, igaca kibyibuha. Umujene aba afise uburyo bubayabaye, arashobora kurima muri serre. Biterwa n'iki? Ica mbere, ushaka kurima hangana gute? Kuko ntuzoje kuvuga ngo ugiye kurima hegitari. Ni ugutangura akantu gatonya ukagenda ukura. Burya muri business niyo mpamvu burya dukunda kugira ikibazo, abantu bashaka gutanguza ibintu binini. Tanguza akantu gato, numara kugafata neza wagure. I serre rero, umujene afise uburyo bubayabaye, biterwa n'uburyo afise, aca akoresha iki? Aga serre kangana n'uburyo afise. Ikindi naco, ikintu gitwara amafaranga menshi muri serre ni ibi vyuma. Ivyuma rero si ngombwa dukoresha ivyuma, turashobora gukoresha ibiti, turakoresha imbaho, uburyo bubayabaye. Burya ikintu gihambaye cane ni ishashi, niyo yonyene ugura. Uca ugura ishashi, hama ugashinga ibiti, urondera abafundi baze kubaka, bubaka ni nk'inzu isanzwe, ugaca ushiraho ihema, ugaca urondera n'uburyo rero bwo kuvomera. Nta bintu ko ibi vyuma nivyo bitwara uburyo bwinshi. Ikindi kintu gitwara uburyo bwinshi ni kano gakuta twubatse, nako gatwara uburyo bwinshi. Ntibikenewe rero kubaka kano gakuta. Mu kibanza ca kano gakuta rero ushiraho ishashi ngaha, ugaca ushiraho ivu hasi, ugakora agaserege, ugaca urundako ivu, nta bindi. Uhejeje kubaka serre rero, haba hageze ko ubiba, kuko ni vyiza kubira muri serre, kuko ubibiye hanze zica ziza zigwaye, ariko ubiye muri serre uca uzitera ata ngwara irimwo. Aho rero uhejeje kubiba rero, uca urindira 21 jours, iminsi 21, uca utangira guteragira. Umaze guteragira rero, uca utangura kuzikurikirana. Kandi umaze kuzikurikirana, umaze gutera, zitangiye gufata amababi ya mbere ane canke abiri ya mbere, utegerezwa kuyakura. Ugiye kuraba serre, itomati muri serre ni kimwe n'inka, ntushobora kurara utaje kuziraba. Niyo mpamvu hari ikintu cyo bita gusoma igiterwa. Icambere, ucinjira muri serre wamaze guteragira. Ikintu cya mbere utegerezwa gukora ni ukugira iki? Ni ukwinjira muri serre, ukazunguruka, ukaraba niba ata kibazo gihari. Ubonye akabazo, uca uvuga ati: "Ikibazo cavuye hehe? Ni ingwara canke cabuze amazi?" Ko tuno dutiyo hari igihe tuziba, kazivye rero igiterwa ntikironka amazi, ugaca usanga catangiye kuma. Ni ukuvuga ko utegerezwa wewe nyene kwiyumvira ati: "Kubera iki kino giterwa kimeze uku?" Ugaca usanga ni amazi, akanuze karazivye, uca ukazibura. Hama wumva umaze guteragira, ni ukuzikurikirana, kandi kuzikurikirana nico kintu gikomeye ca mbere. Hama ikindi utegerezwa gukurikirana, kuca ukurikirana ikintu ca pollinisation, ni nko kwima kw'ishurwe, kuko mw'ishurwe harimo ikigabo, harimo n'ikigore. Nk'iri shurwe aka no ntirabumbura, aka ko gato akagore. Hariho ubuntuze buba buri ku ruhande uko, aba ari ubugabo, buba buriko intuze poudre. Iyo poudre rero iyo iguye nk'ubwo waramaze kwima, poudre iyo iguye ko ngaha hariho colle ica ifata, ni ukuvuga ko ruba rwimye, nibyo bita pollinisation. Uca ukurikirana rero ica pollinisation. Kandi ikindi, amashurwe uko agenda akura nawe urayagabanya, nk'utu dutoya uca udukurako ko ntizizokura, uca ugenda udukurako. Urabona nk'izi tomate, aka kababi kagiyeko aka uragaca, kuko énergie yako ishije mu tomate. Ikijanye n'umwavu rero, dukoresha amasaso asanzwe, ari ay'inka, ari cane cane ay'inka n'inkwavu, kuko ay'inkwavu burya arakomeye cane n'ay'inkoko, turayacanga. Ariko ubu aha twakoresheje n'amase nakuye muri Kenya, ndabereka. Dukoresha aya mase ntuze polyfeed, NPK ni 19 19 19, ubu niyo turiko turakoresha. Ariko turashaka twe kwihingurira amase yacu ngaha mu Burundi, tutiriwe turaja hanze, nibyo turiko rero. Ariko ubu dukoresha iyi buri minsi 15. Zirya rero udutoboro au laser tuzana amazi ima kuma rigwa ku giterwa, kandi bica bitworohera kubera ko duca dukoresha amazi make, kandi dukoresha n'amazi twebwe nyine tuvuga ati mu minota turavoma, iminota ingana uku duce twugara. Urumva amazi ava muri tanki hariya, avuye muri tanki aca ashikira ngaha. Hano hari vanne rero yo kugurura, aca wugurura amazi rero agaca agira iki? Aja muri twa dutiyo. Hama iyi ni filtre, uvuga ko ubucafu bwavuye mu itangi bugeze ngaha buca harimwo filtre, ndayibereka mu kanya, kugira ngo bwa ntuze buvomera ntibuzibe. Umva rero ntuze harimwo filtre, niyo iyi filtre rero ubucafu bwose muravye nkani ndani muca mubona ko harimwo ubucafu, bisaba ko tugira iki? Tuguma turayihanagura, tukayoza, kugira ngo ubucafu bwavuye mu itangi ntibuje kuzivya bwa butiyo bwacu. Iyi rero ni filtre dukoresha. Iyi tuje kuyitegura, twayayogeje, tuca tuguma twayisubizamwo, tukaja twugara. Uretse ama variétés twakuye hanze turiko turagerageza, hariho n'ama variétés basanzwe barima hano mu Burundi turiko turagerageza nayo, turabe muri serre ukuntu yokwitwara n'umwimbu yotanga dukurikije n'izo hanze. Iyi variété rero abantu benshi barayizi, yitwa Tengero, barakunda kuyirima cane abenegihugu. Turiko rero turayigerageza, niyo yiyi, kandi twayigerageje ku buryo bubiri. Twayigerageje tuyiduza ku migozi, nk'umuntu ko iduga ku migozi nk'izi zisanzwe dusanzwe dukura hanze, hama tugaca tumya tukayirima nkuko basanzwe barima hanze, ariko tugaca turima muri serre. Umuntu ashaka gutangura gutera itomati muri serre, akaba ata buryo bwinshi afise canke izo mbuto zo hanze adashobora kuzironka, yotera imbuto zisanzwe. zo mu Burundi basanzwe barima, kuko birimo akarusho ko muri serre ntuzopompa imiti, ziba ziri ahantu hameze neza, kandi n'iyo imvura iguye uraronka umwanya ukora ibindi, kuko murazi yuko imvura iguye buri gihe ko imvura iguye baca baja gupompa, uko imvura iguye baja gupompa. Ariko wateye mu iserre uca uronka intuze itomati zimeze neza, ugaca uronka umwanya wo gukora ibindi, hama ninze n'umwimbu uraba mwinshi gusumba izo hanze. Uburundi bwoko tuko turatera bwo mu Burundi nyene bwitwa Africa, nabwo turabona ko bariko bagenda neza, nibwo bw'ubu. Iyi ni yose ni Africa, ni imbuto dusanga ku isoko zo ngaho i Burundi, basanzwe bagura mu masoko imbuto bagaca bateragira. Izi tomate zitwa Eva, nibwo bwoko. Kugira ngo turonke buno bwoko bwashoboye kwemera i Burundi muri serre, twagerageje ubwoko butandatu. Ubu ni bwoko bwose bwaranze. Iyi Eva rero ikirakunda, ikunze rero niyo twaciye dufatira ko akarorero. Umujene ari muri coopérative d'innovation de culture sous serre mu Izege, gushika iki gihe turamaze kuronka umwimbu urenga gatoyi itoni. Urumva amafaranga bivanye twe nuko twagurisha, turageze nko mu miliyoni zishika kuri 2 n'ibirenga.